tau talo mawalunga lau vi inga e te tau ia te oe le vi inga e vi ia oe mai le osoa e le lai lona moto ifo mai le tasi tulu inga e pau mai le tasi tulu lima o oe o le papa o lo mako wola mai le atupulanga i le atupulanga ia vi ia lo suafa e whamau io mai ia atu talo nei tu aso o tu mawatu ia te oe le whamanu ma le whaeta o mato loto whamau ala lalo ma le loto sambo Haleluia matou te mala aua i le nei tu aso whaftai tere i lau taita inga whaftai i lau tau singa o mawai atu le masina mua le tau sanga nei o matou wholau le masina lona lua le tau sanga oka se matango fie oka so wanga lei ola ni ova benga matou tilo ma baba ai ai ele lei o Jehova e whaaba bau loa lo matou tala nei a fiafi taulanga fiafi ma le fungala me whaala siafi a lau whanga matou whai taulanga fantasia ai ali e sitia lo suafa whaatai tele o tute whaiwa sa whawhianga i mau tangata ule neia matou moa le tula fiafi e me moni ai o matou loto i la ofa whaamanuru ma whaafetai au ai te tau ia te oe le bilinga wala au mai lo wanganga paia tau to lua matou kutua ni au na le au ngā wali mea whinga wenga le fi au tai paia le mea whina ngalo ia i lea nganga paia sau le ea le ngana o lau toto wala au i lau whaau atu mau ngau tangata ona o Yesu amene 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 ia whatau watu kei whiafa ile mai mo whawhonga lea ainga wa fao fale tangata uma fa longolongo haleluya wa usu mai le pese fa leo mai le vi inga sale ise malama sale ise manatu tele pa wale fa pebal joina ia uko meska ko pese o le lot io ia saungi o e kakalo sauni ai talo sape o se mea fa lele haleluya sa baba ai le olanga a ola ititi ia o nei wo o mai le nei vai tau wala ngona haleluya le anga le sili ese o le atua ilunga o ainga ilunga o whanau ia te tato o le a ea sa tato mea awha i e monitus pa ia o ai ea le tangata ua e manatu mai ai le atali o le tangata ua asia ai haleluya lau whanau le te taulanga fiafi moli lunga o si watu nuu haleluya la atu tato upokalama le ala ata haleluya le Global Kingdom TV lunga fo ile YouTube lunga fo ile 𝗪𝗶𝗳𝗲 ina ia whamanuia ia te oe pape ia te au se mea e feta lai mai ia ile atua i lea taimi ma lea taimi tatou tebe haleluya whamanuia i tatou ia patalo fatu ile tafa ma le itua le kelope o ia ile a inga mafuta o le whanau wa le atua o whea lava le kalesia na te iai o whea le whapotonga na te iai o whea fo i le lotu na te mafuta haleluya o mea uma e vivi i ma whaamanuru suafa o le ali ia le atua i nei tu aso whatalo whatu fo i le whatonu o le Global Kingdom TV a wale a wina atu whaftai i lauta talo haleluya mawalunga lava se vi inga o le atua i le ngalulue fai mea whaatasi o le whanau o le atua vi ia la le ali il nei vaenga o le afiaf patalo whatu foi haleluya i le i usoa au auna vi ia le atua whalongolongo mai o whatalo foi le mawatala o mafuta foi nei le motu haleluya o Aotearoa le sumataitai mai Australia ia talofa ila usunga lilo haleluya lale masofa sole vi ia le li ia le anga le o le atua
ia i le pa ia le atua manu ia le fa mo le malanga mai ia mau fo isfeilo inga ma inga ai fo i le vi inga i le atua ia haleluia aftai fo ia talo mai malo talo sanga i te molia mai si tia ai nei haleluia nei fale walesi haleluia ia mal nei fo au onanga ina ia mau alunga se vi inga o le atua la tato o le upo le atua mal tusia lua tusia koronito a lona mata upo e fa ia lona fa pule sul ono mal sul fitu sul van haleluia o le mea le matou te le fa vai ai a wae ui lava ina tauau ina umatu lo matou tangata i fafo ua faafouina le i totonu i lea aso ma lea aso a wā o le matou puapuaga mamasagia ma le vave mavai e saunia ai mo i matou le mamafa o le mamalu e faavavau e matuā sili ese foi o loo matou le manatunatu i mea ua vaaia a o mea e lē vaaia a wā o mea ua vaaia e ngata mai ia a o mea e lē vaaia e faavavau ia i ia le atua ia talanoa nei tuaso ona puapuaga haleluia le tatou te fetaiaʻi ma puapuaga o le galuega le atua haleluia praise God ia e mafuai ona tatou filiga haleluia tatou te tauvivi i mea uma auā se viiga o le atua praise God ma ia siʻitia le suafa o le alii ma momoli lana tala lelei i le atafa ma le atafa o puia Paulo e talanoa ai Paulo le kalesia i Koronito pena o fai atu o puapuaga faafeagai ma le apostolo i le galuega le atua ua iloa e le apostolo ua tupu tele ai lona filiga i le tala lelei moli le suafa o Iesu Keriso aisea uana iloa o le suafa o suafa e leai seisi ingoa i le langi ma le lalolagi ua foaʻina mai ai le ola na o le suafa e toʻatasi o Iesu Keriso lo tatou alii ma lo tatou faaolavia le atoa lenei afiafi praise God haleluia fo mai le mafai muamua le e manaia e tatou te faalogologo ai haleluia praise God o le mea lea matou te lē faavaivai ai o i matou ua iai lenei faiva ina ua alofagia i matou le faavaivai le apostolo auā ua nailoa o lona faiva tauave ma lona faiva faauau ma polo kalame ua tuuina e le atua iā te ia e lē so ona tuua e le atua i se tagata faapega oe faapega i kakou ke le faavaivai i ia le alii le asa taimi ua tatou maua o lou soifua ma loʻu ola ae o le tatou taimi tatou tutū e moʻomia le tatou tutū faatasi e leni lotu kakou ke le o kuku e saʻiligi loku ma faatupu se loku haleluia tatou te faapeana e fia kou makaf e fia kou lokulai o fia kou lokulai o no o le manaʻoga ia siʻitia le suafa o Iesu Keriso ia manu maloina se agaga ona o le suafa e toʻatasi o lena ia faia le togiola mo oe mo aʻu ma so se tasi ia le vaivai le apostolo o kagi mea e oo ai le ua i Koronito ni ia le alii i malana malaga lona lua lena paia i Koronito mai lana malaga muamua mai le afuaga o le fai o ia haleluia na te tauave le tala lelei e leʻi faigofie ona tuua e Paulo o le akta o le mea sai ai haleluia aia ina ua faalogo i le siʻufoga o Iesu Keriso o oe o le ipu o oe o le vaa ma le ipu o laʻu tala lelei titilo Paulo le galuega haleluia ma le tagata lē talanoa mai ae apogi sa le vaai pena i tatou
o ia ilo vala wina tatou te pongisa tatou te leiloa se mea aya praise God ole atua o vala au ia te oe ole atua o vala au ia te au ole atua o vala au ia te tatou fa fe tatou fa ia ngā ruenga re atu fa fe tatou fa tino ino vi ia le li leia i ole apostolo fa le tonu lana va ai fa tonu e alu ia Anania se te talo Anania ma fau mai lo vainga laua fa atali mai le fa unga le atua i lunga o lo wao ma lunga o fufonga nana e tu la e uina tato lo tato o tangata e fai upu ia is tangata e fai tala ia ile laulang tu i lunga ma lo tali tonu hallelujah praise o oe o le va ma le ipu ua filifilia o le galwenga le atua a faina filifilia Paulo wala ise Paulo aya mea ua tufa mai e Paulo ta te faa aua wina au wale galwenga le atua i ia le li praise God o mai o le mea le matou te le faa vai ai oi matou ua iai le nei faiva ina ua alofa ina i matou se le mangai o lo faiva a ai alua e loa o lo iai tangata e te samali e ana le ngaluenga e le se ngaluenga fiu e le se ngaluenga se faife au e le se ngaluenga se tasi aya e control mai le langi le polo kalame hallelujah e fina ngalo ai le atua e ame le savali o le tala leli a ele manu anua i kala kanaka a ele tinga ina i winga hallelujah o tangata e makau de kau kele misa mo kako ai tau kele misa matangata famailia tuspa ia hallelujah i Efeso hallelujah tatou tele tau matangata aya o ali i mafai pule o nganga le anga o le pongisa satani mana au manga e peanga ku mai a wa ke ka le lua le fa uma le te io e te ta e te fa ngai io mai mo per fa pe narta wa e se le matautia hallelujah e se le matautia or ka mo fai mai or ki apolo ye ka oso ima ye ka oso le urmoko fa ngale si e kongi ai o le asko ai ngā mea aia fa mai tātou te le a upenga o lo mātou nei taua e le whaale tino e whaale anganga hallelujah praise God te lola wā mi o le leie pi o ai le iwi te lola wā mi o le leie matua ma lepe ai le ngā ruenga whaasala meia le olo le anga me atala no ye mātou te le wha vai matou te le faa vai e ui nga fai mai o tala e ui na le taimi o le apostolo vi ia lele ia mu ia kākou amu ia tātou taimi o le apostolo e le ngaka i ngā kola le ofu whaau i lalo whaafao i lalo sasa hallelujah toso vae koso i gongol whalpui e le whapenār tātou tala ingor tala li aya wa ese fo ile por kalame ale atua ilo soifua malongola ioi aya ai faftai wa lo faina i mato o ia lo fa mai le atua ona o le ngaruenga mafa ona o le ngaruenga feelinga o fafea ngai ma oe so pa tau fai pulelua a ua mato la foa i mea lilo e masiasiai e leo saba vali male a mio pepelo e leo fa filongia e i matou le afionga le atua a ua fa iloa matou e i matou i le loto fuatia ifo o tangata uma i luma o le atua i lo matou fa ali atu le upumoni matou te le fa filongia le mea le eselmana i o le upulea fa filongia te le taimi a walu ai whasa e lokta mamalo tina awane i o winu se pia awane i o winu awane i o ula
tingala no watu fo ia lele inu la upia I sale longa watu te alu le fale. Te o olo ilu mal mato fale watu ta vale seki le leila u. Seki le leila u sabali loa. O tango foi po le ase mea na wa aia o pulu. Ia pe aisa uti polo io e au wa onga ale wo au futa wala tu ia pia. Seki ya. Au te latu af mai lo tina. Vai oi e pa u. Vai oi e pa u se ka mai kiki. Ioi la te fa seki ya. O te fa filo ngia inga. La ua mio iluma o umatua. Fa pea la ua o le kama le lei oka se matama inga le lei aya. Ua laku ma ua mio ke alu I kua ungofo e fai. So asau no mai. Sa o e la wari e fai a mea ai. Le amatu. Te ia e loa le winga o hata mea I e fai a. Hallelujah. Tate latu tate tau mo fai. Ina ia pretend ape le upunga. Hallelujah. I tried to pretend before my parents and all my family. Hallelujah. Aya esele matautia a. Ole winga fa filongia ole upua atua. Esele makfa matou tele fa filongia ina. Le afionga le atua ape ole ke bakunga me fa ka ngofi. Hallelujah. Akahalu ka kela ko kapi ilima. Ilumo se fale ya poan ka alonga fo ala eba ela ka ke pilima. Ai loa. O ka ika o taika o bautele ai le lolo ka olanga ole olanga hallelujah ma ale ioi pe pole ka ke ika lia ko ka ki for ka pe asis pe afa le tonu e pamu mari polo ai o so ka fo ioi aba ila ka ilata pe limba le ngai pe ya se ka malelei fa pe fa filo ngia fo yale batuale loa el tangata pe ai tango e fai o winga aya ai mawane oi lumos se mea e po se pongi sala ngai kaukala mai io e ala polo kala mele sa fai e leilo o estangata leanga matou tele fa filongia le upua le atua kaukala e upua le atua ai esele olanga e fai e la uma le upua le atua ai esele va henga le soifuanga la e ma fau ia le atua matuale tala feanga ile upule ave a one na vai mai fai fusiua fai le pelaue oka ole ar pole ie fai tanga ia pole of vai umi hallelujah savali atu oka sole aise iva ai le olanga ese fa mai le paulo mato te le fa filongia le upule atua Ingora upole atua la ye tinga la ye fengata la ga ka ufariki apole reject aya hallelujah mato tele tau tala pe sui se va en upole atua hallelujah praise God male faife au lotu asfitu mal faife au tala le no faife au o ke maua le o lai whau sapa kipe o ke maua ile ia Yesu le whau ele o Yesu o le ala ele i se me whapenga ke mo se o lai whau I sapaki mao I man whau mao I whafo mao I Amerika lona tolu asona na la unga I whau e tangata si umala unga whaiwhiau ia e enda a ele talusia al sapati a ele talia al sapati ke le anu le langi ma le ola e whawawau e wai nei na la unga lau whaiwhiau le na matala noa leo te tala noa ia te kua ia la whaiwhiau la e arusala a ar whaiwhiau le wawa ai mai nei whaiwhiau ia te walu le la unga whaiwhiau o te pitoa I tua le te pitoa I tua al Farsai Amerika e loa le mei al whaiwhiau wa ia tangata e na te takua tua to 5 minute ia fa umang le afo pe to 2 minute fa umala lau hoso mai le la unga la whaiwhiau man pa fa longo mai la whaiwhiau lo ainga la wo e kalesia a ele tausia le sapati ele ai so wa bango le langi male ole fa ba o puai ya ma kala ngoai a leo o
o le ale mea meta o le whaafilogia o le upua le atua. Ese langa kalang fai mai ake au. Ese le meta lia a Yesu. Ese le wha moi le langi ma le o lai whamau. Kwa ese mamau ma le la unga le fai mai. Oka. Ei loa mai ai fai fia ulo tu ilunga waru fafo mao ma. Mala uore na mapito tua. O tu ilunga waru fafo. O le poto le hotel sa mai ai. Pak so ko fisili kwa pasta yake oi. Le foi no foi atu ya te oi. Ile taimi a mata ina muta mafuta o fatu po ke maua Yesu ke riso mare faolo tanga. Alleluia. Ile le ola e fa bavau. Ya Yesu o ke maua le ola e fa bavau ya Yesu po ke maua le sapati. Ana nai matua sa no le mai yake. Ele ai se me sapa ke foi ile ola e fa bavau. Na olo talia Yesu ma awa makua ese mamao fo matala fai fi ai oi sa olelei oi uso sa olelei oi uso vai oi ol pokala me ai la ngol fimle e autu sapati no go vinga ya sa o ai ka ale no fatu ya te oi ia mama le foi lo loto ila utal e wale no foi atu na malie lo loto ila utali mai ale fo o malie lo loto ila utala mai tangata fa filongia le upoale atu. Wa verba ai tangata, wa verba ai tai, wa verba ai le mele focus anga ele kalesia. E fase sei na atoai le fola ina o le upole atua. Fa mai Paulo. A oi mato tele fa filongia. Fa filongia ina le upole atua. Ni ia le ali. Mana yalo fa fe filoia o isi mea. A ole afionga pa ia le atua. Le anga ole nganga e moli mai. Ole anganga su mai. Ole anganga fai loa mai. Holy Spirit can reveal you. Holy Spirit can teach you. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Elema faina fa filongia estangata. Hallelujah. Tele atangata wola fa pea fa filongia le upole tu arula na tala inga. E tala ia fa pea e fa pea na ai baisen tele o tala inga. Hallelujah. Wa tai mai Yesu, tai ya Yesu keriso. Wa faile tu spaia, ma me tai mai ele tangata. Hallelujah. E o mai no tonu I panu lo ele kalesia. Panu lo ele tangata ile mela na teinoa. Aya. Ai tuku le faola tanga Yesu keriso. Vi ele ali. Tai mai tu spaia, tai mai le upo le atua. Ma Yesu e tele. Tangata pipelo e atu ilo ingoa. Tele keriso. E atu ilo ingoa. Keriso pepelo. Tele ila atom oea o ao sese. E o atu ilo ingoa. Aisea. Fa filongia le upo le atua. Alu launga e tau atu ila matafale. Hallelujah. E te ilo matafale le a ayen jou a inga. Kele songa faya. A e tau atu le ainga le a iela kou fale oloa. Hallelujah. La fayeto ai talafu. E te leta la noa. Hallelujah. A e tau atu anga e tangata e te alu so i lanta male. Te whaunga ina lanta male. Te le fasa o e te whapioa wa. E te whawhilongia le upua le atua. Tātou te whawhilongia le upua le atua. A oi mātou. Paulo lea i a te ia le tangata. Hallelujah. Wa faa upenga ina ele anganga paia. A oi matou te le faa filongia le afionga le atua. Praise God. Iai popo ngai iai fainga ta. Wa fai upo kaka yake oi. Kala kangaka yake oi. A oi nga pai le upu. Hallelujah. Pe tutu i ele upu le atua pe. Hallelujah. Ole upu e olai. Kaulia ole mai yaki ngai kuiloa. Pole ale mai e kuilo apa I fa fole hale tu lo le alo ngai lo le malo lo ala ka ai ko ko le mele anga nga tu ia ale kuia la hallelujah ele sa fa fole mele anga ngai ko kulo le wa fa lo mele pole tu fa pena e ti ngale upumoni e ke malo lo ai e tu sa lo toi pe ale mai lo ke fa kwai. La se me wa fula lo tira ba yaku.
Ola wasu ola fale anga ilo ni makoa. Pe ale sawi fa fole melea. E fa pe nano loto. Pe ata milo ai totonu. Hallelujah. Nga epa fai inga luenga ale olole anga. Wasao yele mele anga. Ale sau lai fafo. Koso mai fafo mare akilo le melea. Pama akoa mai fafo. Aya. Ai fo iatu le malo longa ilo tino. Hallelujah. Tele taimi tatou te whawhilongia i lea fionga pa ia lea tua. Tele lau launga whalonga mai foi. Oe, te launga e ke launga ki o soak whamawalunga. Te launga e o soak pepelo. Ale whai mai etus pa ia. Se whafonga mai vai puleo tonu. Hallelujah. Praise God. Dea whai puelua. A ua mātou la foa i mea lilo e māsiasi ai. O a mea lilo. Lowo langa fa lilo. Lowo langa ma lowo langa matatupa. Lowo langa mo tato wo langa fa salapa. O tato wo langa inosia. Hallelujah. Tato te fa lilo inga. Hallelujah. Pa wal me la ono tato fai fiam. Le ki o fai mai. A wana I pei o tō lau wharsai o mara au tusi upo e whalau tele o lātou whira teli. Iai loa I lākou le malae. Iai loa I lākou le maketi. Iai loa I lātou ina whoanga ese. Hallelujah. Whapenan whawholinga al tangata saumalonga ofu aya. Oka se leanga. Oka se makakupa. Ele leile atua. Praise God. Mana ia fionga le atua le whai mai. Ele o sava vali male amio pepelo. Oka iawa umale pepelo, umale ato pepelo, umale pusa pepelo, umale tanga pepelo, umale wili paelo. Ah, ko inga mea fale ko inga container flapo poko. Kalonge pepelo aya. Wasau male container kelenga fafa. Umale luas fulu au oso male fafa. Nga o mea pepelo ala I kokongo le container. Fian kangaka oso hei o e ka mala ile mela watuai oka a fai mai nei o le ai o le tau o logo si ilunga a o le ai o le whainga o mea tangata a winga o tangata ma lato whaupunga hallelujah e whato sina ai hallelujah ma momoli ai le anganga pepelo e file mua I tangata ngā ruenga ngā sa whai ele au pelo tangata pepelo I e tono kornito Totono e kalesia ina ua salalau le tala e winga ia Yesu Keriso. Ua alu le upumoni, ua alu le fe awa le tala le lei, ua ave le fe awa le faa o tama. Ua akili fo inga pupusa mai. Ah, e ala nau fea tu e pusa, e o mai male feitai. E o mai male ika. Tau le foi I foi le kalesia le su e Paulo. E yengi o kusi. E ia so pai tau atua le whai matau pu ele tōru. Hallelujah. Glory, praise God. Hallelujah. Wa ele mawhai pēna o I mātou ona mana tunatu ile mea. Ise mea. Pese ina ia te I mātou. A ole atua e mawhaia I mātou. O ia foi na sauni mātou. Ia tatau o na whai ma au na o le whenga inga fau. O e whanoko e le kagakara. Nga saunia o e whai ma au na o le whenga inga fau. It is from the Spirit of living God that chosen you as, hallelujah, high priest. Hallelujah. And the one who brings the gospel of New Covenant, of New Testament. Hallelujah. My fear from the Holy Spirit. Ele filias kangaka. Hallelujah. Le fa pe mai Paulo ia Galatia. Hallelujah. Olo uvala awina. Ele mai tangata. Ele mai se kalesia. Mea sa wanwai. Mai kangaka o le pule ale au os taulanga sili. O le pule ale au fai taulanga sili. Au farseio. Mea sa au kuwai sa wa ongai. O le pule ngar kangaka o le mea fa kon farseio ki ale fai. Aya. Wa fatonu mai instructed. Hallelujah. Commanded
by the power of the Holy Spirit. Hallelujah. To preach the gospel. Mi ia le ali ele mai tangata. Le vala awina e serba nga ia pe la ngona ele mai tangata lo vala awina. Praise God. Hallelujah. Po le altu langa wa ye me pe ka ko ia vai kai mi ia. O se vanga na me fa afai se ngalo follow ai me le fa ya kwai le 𝐓𝐀𝐔𝐋𝐀𝐆𝐀. Hallelujah. Fa tonu atu fa ya se mea wa mai ele nga fa ia e ke fa nga elo ia. Hallelujah. But that is the gospel for us. Hallelujah. To preach out, leading by the Holy Spirit in every direction. Where you go, wherever. Hallelujah. Wherever you go, we are to listen to the Holy Spirit. Alu Paulo e alu ima e alu e tala 𝐓𝐻𝐿 ta besu malono o le tusia. Hallelujah. O le tusi le ngaru venga la apostolo. Le mana Paulo to 𝐓𝐻𝐿. But the Holy Spirit said, no, no, change the way to go. Awa talu 𝐓𝐻𝐿, awa tau teu ina, falongo vala au manchangata, sau sao I Makedonia nei. Tei Paulo lae, ka falonga por pepe ai o sei si la vala. Ai tei wa falongo longo I nganga mai Paulo. Paulo, right straight to Macedonia. Hala loma Paulo. Le ai. Ko uneren ka ko wai. La ngalo fa tonu mai tau teo I Macedonia. Hallelujah. Ina popo nga manga fa ingata ole awala le na wistai Paulo ole ala fa ile ana loka ai masawa ina I Filipi. Hallelujah. Aina fa ya mea. Do what the Holy Spirit speaks in his heart. Come to Macedonia. And he started at the first, hallelujah, nation, the first village, hallelujah, of European, Philip. Amatai Filipi lana ngalwenga. Ile a ai maleanga yatu I Macedonia. Ole a ai mua ua fatonu ya yele nganga pa ia. Ya. Ele o kalangoa aku le nganga pa ia ya te oi. Pekele ila ngona le nganga pa ia. Hallelujah. Praise ka fa lo ya te oi. Taimi o le olanga poko e fai ka kuspa ia ke lo fai ka kuspa ia. Aya. Fo ia tua esel me la fai. Fo ia tua esel la lo langi le kamilo bilo ai. Fo ia tua e makwa mai singi pe or kala masangi ai. Le vao le olanga fai tau tuspa ia. Le olanga hallelujah alu le loku. Male mea le amo ai ai. Ai fa fetai le tua. Fa fetai na wa au mai le nganga pa ia e tatala yo mato loto. Wa mako wilola uvala au yo mato olanga male olanga o lau fana. Ma soi fua. Hallelujah o ilato. I ia leli. Ila ua fai fea. Ongai mainland churches. Hallelujah. Lua ua fai fea. Praise God. Mato mafuta o matemi nei. Fatula na lotu. Fatule lotu ina ufak. Fai le mea lai. Fai mea iei le atua. Fiu. Wo aku kangaka ilo fale. Awasa mana lok. Mare fai fea. Sa tau sinu. Fiku kausanga abese le sigo. Fiku kausanga yasui. Wa be wa luas fu martasi tausanga. Luas fu malua tausanga. Fai fea. Lua fu tonu. Praise God. Ia wa iei ngai whawhina saular fai fea. Fai mei a te a upe ore. Hallelujah. Malo lotu. Lotu o whak. Mai lau. Ka alesia ka lok whakas pei mango moli mau kwa. Ia le ali. Praise wa amata na otu tangata aile fai lotu. Wa amata na otu tangata wa kumu. Hallelujah. Le varenda al fai fea. Au ma poko fai fea. Ola le ko okele o kangaka wa kumafukai. Aare mana onga le wale fai fea. Hallelujah. 𝐓𝐶𝐹 mai acha. Hiu. Ole asau. Wa ko akele ko inga. Ar ko akele la is fai fea. O is fai fea. Pensión e maroro. Ai vai yo mar fai fea le ta. Mawala lo hambo a foi winga fai fea.
Praise God. Fa tu le fai fiau. Feta lai loa le atua ia te oe fai loa. La wa iloa mai le atua se me fai atua ile atua ia te fai loa. Au na le atua. Ke le manga o ki sau pe nge ka ko mafukai ma mai lau. Hallelujah. Ai o te poles farsaka papa kwa il ka farsale. Sawa ulevalu afalevalu afaleiva afarsfulu lo 𝐓𝐿𝐴 hallelujah te lo la fai lo lotu a elo e fai ma ko lo ko elo ko umaya e ka le sia fai fi au yo fela walu e ke ai o fe ai ile pese a ku fai fi au mala e ka le sia wale o ai foi ma to pe ka le sia e yo la to fale aya fe a ku a e fia aya o alwe ai a wone e no fo mai ai te polonga i lo fia ai a fai oli lo loto ile oka se mea sili ma le matangofi ia le ali e ia tinga e fia ngai mai tatou le ngā luenga le atua le ngai le apostolo e fa mai le apostolo matou te le faafilongia ina le afionga le atua. Praise God. A fai foi ua ufitia la matou tala lelei ua ufitia ia ie ua fano falo le apostolo a fai ia se tangata e ufitia pe fala lave le tala inga suafa o Yesu Keriso o tangata ua fano ua punitia e tangata e fano lato wolanga ua punitia ia te ilato oe lato te le maua le langi ma le ola e fama pe a fai lato te punitia le tala lelei e winga ia Yesu Keriso di ia leli o kani tinga o kani faingata o kani fafita uli ale ai ni fafita uli ile ngan wenga na te ia ora fa fela ngai ba ngi ba venga ora fa fela ka ko sapaia va venga ora tua fa fenga ko fa yang oka le tua fa va venga e ala tato taua kako fikai ai fafikau kako fikai ai ma fita aya tatou te filinga tatou te vava ai ma le fau tauta ma le matau ilena vala aua i tatou falongola ngai upuia ngo fai kau ko fai pesulu mo a ole mea le matou te le fa vai ai awae ui lava ina tawau ina umalo matou tangata i fafo. Ua fafo wina le i totonu i le aso. Ma le aso. Wow. O le mea le matou te le vai ai. Ua afisi e le tangata. Ua sapa Italia le tangata. Le mama ai imanuia sautualasi o le atua. E ala maiti ngā mawhaingata. Hallelujah. Wala ko ka ua ya ke o tai mi uma o te talo ai o faftai le atua i fafita uli. Ko e lu ia oi. Faftai le atua i fafita uli o te mo mia oi. O le aka le o la uta talo a koa. Hallelujah. E fonga mai fa manuia le atua ya ke oi. Hallelujah. O te mo mia oi o le aka le o upu. Hallelujah. Pa wata to fatu. O te mo mia oi. Fafitai fafita uli aisha ai vai tu sia hallelujah sabat fontato pokala mena leila tai o tutu lima le af o lauta ulanga fiafi le o tu mai ai fe aulea ta upu mo amor tu sia Jakob por fa upes fuma le lua hallelujah e tala noa i le tangata ono sai ona ole 𝐹𝐿𝐴 awa a uma ona tofoina fa la mar fa ngore upu hallelujah ei manga yer fa ka wakwe manga ia hallelujah mua peteru praise God oh Jakopo hallelujah Jakopo mata mua fa pesulu fa lo foi amu ia le tangata ole ono sai le 𝐹𝐿𝐴 awa uma ona tofo ina wa fala mo mai fa kasi puia lua
Fa'aoso ma le tofo. Ia la ba kula usia ku ya o le mea mai le nganga ia te. Hallelujah. Praise God. Awa a uma ona tofo ina en maua e ia le pale o leola. Hallelujah. Ua fola ina mai e leli i e alo lofa ia te ia. E ese a le fa'aoso. Le fa'aoso nga ese le tofofonga. O leo wa tatou loa au mai le atua le tofofonga. A o le fa'aoso nga e alau e le atua satani fai. Kau maua mai. O le atua nga ke fai. Ke le au kaimi fisili le alwa isakangi o ya taimi o yopu. La eno nofo le atua malana whanau o kākou. Ave ese la yopu. Hallelujah. A o le atal na e te loai. E watu alatu e fa'aoso ya yopu. Fa yatu le atua o 𝐓𝐀𝐔𝐋𝐀𝐆𝐀. Alu. You can do it whatever you want to in my servant. Alu ila wa ne fa ya ila wa yo inga na. Aya. O le tofoto fonga le ale atua aisha. La u ilona lima yopu. La u ilona lima oe. La u ilona lima. Taimi uma la koisa ko. Tailo taimi nei. Wa alau ele atua satani sau yake oe. Alu. Ma ai lao ya fa pesar ki Apollo ngai. Ora ki Apollo aya. Aya. O le atua wa asias e fa tanga ele atua ti Apollo e fa ososo oe. O le tofoto fonga le ale atua I lo wola. Nga ke fa alu aisha. Si la fia ele atua le malosi wa yate oe. Hallelujah. Ona ole afio ifo le anganga paia. Ma etalia ilo loto. Hallelujah. Fa manu yanga mo oe. Mo au ma 𝐹𝐿𝐶𝐶. 𝐹𝐿𝐶𝐾𝐋𝐿𝐵 fa os ma ele atua. Fa longo fo il tele temi o te amatua ile maulea. Hallelujah. O te awina atu au tou ile. E pei ole ma moe va uruko. E oi kua nganga leanga. Ole ata o nganga leanga. Luko fe aya. Au ina samali o ele atali o le atua. Anganga leanga demonic spirit just aya. Awale ingi ngifo. Hallelujah. Nga ole leo akele. Aya. Wale ingi ngifo. Wafia la mua aya. You walk in the power, supernatural power from God. Hallelujah. Hallelujah. Ile mana tele, male mana ofofongia ole atua. Ele fa sa vale ole fili. O mea yo mangu nge yesayei aya. Ole ma moe ole ata o Yesu keriso. Fia ni lukona mama ai. E fa leanga e fa penawe. E fa pena aesea wata ofu ile mamanu ole atua e fa longo ya ile nganga leanga. Hallelujah. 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 Awina atu o towe pei o mamoi le vauruko. Oka ele kasi seruko ile va o luko plural. Not singular. Va luko ele tasse luko ele ngase ngufu. E fa kalkal aya. Oka elainga mai. Hallelujah. Wow. Na oleo ai e ke yar mai pe o ngo Sofia ke bongi. Ke fa tsua fo Yesu. Satan ya mase. Harese. Dai so wa manoa. Ke lo fa matus pa ye fata. Fa fefe oi. All I experiencing le wingar ti apolongale lunga. Oh le leo la ko le leo pala ai le ka wal pala ai. Se o leo se o le leo pala ai. Nga fa ka fiki ava kwa ka o ko le mai. La ko le kapili mai la ko. Hallelujah. Wa se tu talo tabafa afta ile fa malolonga. Mosio uso mosio watali. Ia mosio mato tamafta ile fa malolonga. Keke mu le keke mu va pena umalu koia ete samali
Faingata, fita, ke vakule ke kema yomaka. In the name of Jesus Christ, Satan out. I rebuke you in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Kele fakogua sakangi se singoa. Ai fakogua kwa se singoa. Wakili ngau singo singo lunga satani. Hallelujah. Kasi le ngoa. The only name from in heaven and earth is the name of Jesus Christ. He is our Lord and also our Savior. Vi ele atua. Ole mele matou tele vai vai. Matou tele fa vai vai. Hallelujah. Ole mela ko fa vai vai pe ulo. Ole suafa le no sawe kalai. Ole suafa le no sawe mori mau. Ole suafa o Yesu Keriso. Ole suafa ole ola tanga. Olo lavea ina. Hallelujah. Reconciliation. Hallelujah. Ole lelega. Malo ainga. Praise God. Ke loe oilo ainga. One seva ai mai yake oi. Eva ai yake apa savalia oka. Ke va ia kau fai. Ha sorry. Pole afu oi o nganga le anga uma. Eva va ai mai yake oi. Oka e makwasa la lau solo. Mai kangaka wale leia la ko wa mio. Praise God. Leile atua. Falo voi pai pule. Awa ole mea lea mātou te le. Hallelujah. Fa vai vai ai. Awa. Hallelujah. E ui lava ina tawa ina umaro mātou tangata I fafo. E le fai ngō fier kala ingol finangalo le tua. E le fai ngō fie. Aya. E mo mia o e ke arise and shine. Ke lo ngalo shine a e vaku ngawa. Ke vakue ke lo ar kai minga wa Saulo o ai tangata su e maia. Hallelujah. Tabita. Ai famantus pa yena watul mela ye Samuel. Hallelujah. Ai wakola ye profeta ola ela. Ke ya wa ko shine a ko aima. Ma profeta ngao. Ai Saulo ngisi falua. Falua aluai o kwa va ko nganga kawa le shine markanaka. La ngale ke pupulai. La ngale pupulai mamanu le tua. Yo le au vai ngai kokoro ngaku. Le si au tau e totonu so le wa shine ako ai. Ai wai ku lunga Saulo an. Fa mai le au tuspa ia. E ai le perfetta ne e Saulo fatas. Ke lo perfeka nganga Saulo makele ngoa. Hallelujah. Na la tu e fia aya da kule ai masemea nga mafaya la kar ki Apollo la kar kangaka wa amaka nga forma pa yai winga ki Apollo leolanga aya siva sa algo ese lava kala kuspa ya ka ke kabel vale kele moa ioi mana ia le anu ile atua a kele o ngaga le anga la o ke hallelujah yo fai ya ave esele nganga le ai tu la mai ka lepe nga le olo le ai tu la mai ole au tau ma lo sia le tu mele matou tele fa vai ai tawau ni a umaro matou tangata I fafo la ka kai fafo le la va usa e o le yo ala tu tau ile a kongi mai ile mea ala lang mai koso mai ai o aku ile me ya okir kangaka ya okio kala ya fa ya pau na ole tu ke fa longo ya I upu atangata fa mai toi a umaro matou tangata I fafo ole ha kangaka I fafo le fali kangaka ko le la va o sai a o sau le la va o sai o fa fika uli ma fa ngata aya fa longo foi ua whaafouina le totonu umara matou tangata I fafo ua whaafouina le totonu I le aso ma le aso e plesa oi o le kingolea ka alo ai ki Apollo ka alo ai satani pe mai mera ke faia winga o sakangi hallelujah ila ia me fai ioi e va ai mai no wa acting a se me fale con Saulo ki Apollo fai oi amene
O for sa ko fa fefe mai a mai kala kalingo la pra out. Out. Hallelujah. Fa mai a ole o I totonu o ai. O le anga paia. O Yesu Keriso. O le tama. Hallelujah. A fai tau te tali tonu mai le la fai kau kua. Hallelujah. Yohane lom ta upu. Hallelujah. Yohane lom ta upu suman fa lona fai upu e lo furu tonu. Praise God. Te furu fa luas furu mar tonu fai upu. Hallelujah. Fa fonga mai. Hallelujah. O natali atu leo Yesu ia te ia. A fai alo fa mai se tasi ia te au. E tausia e ia la upu. Hallelujah. Praise God. E alofa fo I lo tama ia te ia. Ma ai po fela o yen kama. Fa pera hamer tama le fai. E le ngata ina alofa lo tama ia te ia. E o mai fo I ma ua ia te ia. Ma tau te no nofo ma ia. E ka whara ma bai. A fai tau te tausia le upua le atua. Believe that our Savior and also Father in heaven, hallelujah, our Father God will come and stay with you. Kau kia ngongo foi kai miuma. Kau kia ngongo foi kai miuma. Bele fa pela la tau nofo male atua. Nga kuwa ina nga luenga ngale aina ngis fai kayo mai. E au mai pea e tamai tofo ai. Ina ia sitia au nanga. Ina ia sitia le suafa manu maro Yesu Keriso. Ona oe. Ni ia leli. I le aso ma le aso. Hallelujah. Praise God. E fa pena. Hallelujah. Glory. A ole. Wa fafowina. Le totonu I le aso ma le aso. Ele kase aso. E kauma wabai. So se taimi so se itula so se aso. E whamanuia le atua iake oe. Ke va ayak whekau I mareoki. Whekau I marekusi mai Samoa. Kaal mai Samoa. Oe maua mai melenga kupu. Ioe. Pawai whawhekau le whekai ai. Amene. Aya. Ka umali maliu. Praise God. Aya. E whafowina o tato roto. Amene. Mai whea. Mai le atua le pule au mea uma. Te alatu o whale tonu mai le atali. Te alatu o whale tonu mai le ainga. Te alatu ai tu mai le avon. Ia stangata ave ese se mea ilo whale. Hallelujah. Whamelo tonu wa osor kagaka ko whale. Hallelujah. Praise God wa ave ese ni mea. Hallelujah. Ea. E okay ya oe. Ia ave ngā bese yo la laka ngaka. Laku foi wanga oia lo mamanga. Ia whaftai ia ola ais whanau lata ngata. Hallelujah. Ea, e oli pea I le aso, ma le aso, aisea. You abide together. Hallelujah. You abide with the Spirit of living God in everyday life. Ia ne risfonfiku le whaiua koi. Oi wala mar sonfitu. Awa olo matou pua ngā mama sangia. Wai whalongo. Wai whalongo le kaukala kanga ka ole atua. Ole oka le kinga inga I me whai e kangaka oka le whai upu mai afa maia. Awa olo matou pua ngā mama sangia. Hallelujah. E kaua kulole me ka whakula oki ka kole kalesia. Le tangata na hallelujah ele o afifi ele anganga pa ia lo na loto. Hallelujah. E ta watu lole mea fai mea so. Ta watu loa hallelujah se mea a fai tono le ainga. Popo nga mea nga ke wharongo inga e mafatia ai. Hallelujah. Po ani me tau mai lau whanau watu tupu I whea lo uso nofo mai Samoa. Hallelujah. Pe nofo mai Australia wa te amar so alua wharangola he kangi mai. Hallelujah. A o matou pua ngā ma sangia male vave mavai. Why vave mavai? Because hallelujah.
We are filled with Holy Spirit every single minute, in every single time. Hallelujah. Lea mafuainga mamame uma leanga etala no mai leanga paia. Hallelujah. Fascino mai le version tus paia. Kamo e faikau le version lea. Hallelujah. Ia mala lela fa mala tu elenga paia. Ia mai Paulo a o mato pua nga mama sangia. Male pave mavai lo mainga pua nga ia tato te iai. Au tato iai tala fatai o lalo langi nei. This planet that God put us in this planet. Pamai Paulo e mama sangia. Male vave mavai a o lo fatali mo tato le mamafa. Hallelujah. Le mamafa. O fa'amanuianga, blessing from heaven. So much blessing from heaven is waiting for you, waiting for me, waiting for everyone. Hallelujah. That is waiting for the coming of our Jesus Christ. Ile fio mai o tato wali I malo tato Mesia. Hallelujah. Pua nga mama sangia barababa. Te loa e o te tala I se aso mastaimi, aleluia. Ile mele tipi ai unu a. Kipi ai le ua sao. Te le anu lo le sitianga. Le sitianga le wakapungi le alo fatunoa o le atua. Aya, palasi loa. Haleluia. Palasi loa ile lalolangi le toa sao le atua. Ai ai la ko nga koe malolosi mai. E ai la ko nga koe Ola le mero tangata, especially Israel. Ai maise le nu o le atua o koe papoko. Hallelujah. Ai popoto mai ua kipi le unu. Hallelujah. Ioi, ua alu I popo nga. Vi ia le ali. Le famai ai al tusia faalinga mtau pue ono tusia faalinga. Famai wata tala fo ili failonga lona lima. Ona ova aile ila lau sole. O unu o kangaka ofisile wala mea wait. Wala mea. O usola. O uso mai popo nga ke loe. Nga ki pia ka vale le unu ka vale solo. Aya, ele mafaina tipia I se silo loto. Kingo ka alo ar ki Apollo. Awa te fefe ile facilitino. Aya e matau ile facilitino. Male anganga. E uma kipi lo unu lo mau ya Yesu. Arwe se nga ulu. Aya. A olo ya ilo wao fale nganga. La ya ilo ulu ele ma faina fasia lo nganga isa. O la mau ya Yesu Keriso. Ete tu mau. Poponga mama sangia malevave mavai. Fatali boy bato le mama fa fa manu ya ngale tua. Yoi. E ui mai poponga mama sangia marcavo ka ole tua. Vai le cavo le atali ma la fine ole tua. I me fa ia ka ofka ya ngako. Fa mai o poponga mama sangia malevave mavai. Hallelujah. Fatali mo tato le mamafa. Ele mama. Fa manuianga le atua, fa manuia I oi, fa manuia ia. Poponga sa e ui mai ai fa mai Yesu ta upes fun maleono. Hallelujah le tusi a Ioane. Ar fai mun muri to suma to. E maua o to I poponga o le lalolang. E ia to loto te tele ua o manu malo. O lo manu malo fanga o mai Yesu. Ele ai se kangaka, ar fai ka warankus pai mai la woki filemu. Ioi, a ele mafatia ele ngarwenga le atua. Hallelujah. A ele pua ngatia ele ngarwenga le atua. Ale fama Yesu. E maua o tou I pua nga. A ia o tou loto te tele. Ua o manu malo. O lau manu malo foi. Tou te manu malo ai. Ele se mang malo se kalesia. Arua se malea kala. Nga ke alua e ngofo nga alo weba eva ma kaka la awai ma fai kere fongi ai. E fai kou farsama. Pese apraida le mea nga kupur kou fars pese kari kere fongi. Hallelujah. Aya. Sau e whaalongo maranga tete. Whaalongo maranga tau. Fa mai tala I sei e ono sumare ono.
mau le fale o te afio ai. O le tangata wha maua lalo ma le loto tinga. Manga tete I la upu. Vi ia leli. Praise God. Wha pia mai leo Paulo fai pule suma le valu. Hallelujah. O lo mātou le mada tunatu I mea ua vaia. Pio kako le vaia ku oka ke le pele ke fai fiau. Kau ke vaia o kako mea o le kele o kupe o kako ekaresia. Kele o me hola. E hola le ekaresia. Hola le kupe. No. A ola inga tofo ina le ekaresia. Hallelujah. Ia ona tatou I loa le hallelujah. Ia ua vai le ekaresia. Fa moi le malosi. Fa moi le poko. Fa moi le tupe. Awa nei mita le tangata malosi lo na malosi. Awa nei mita le tangata mau oa iana oa. Le tangata poto I lona poto. Aya. Ia e loa o mea uma wa ia ke oe mai le atua tauna mita au lava ina mita o mea uma wa ia te ia e mai I le atua lea. Mea e leva aia. Mea e va aia. Hallelujah. Le kele an kako whaalongo skala fai ngofie. Hallelujah. Oka sau papua a oka ngiau pua a kekele. Whamoimoi e le oki. Ke lo ale mangueilo. Te lo langa e o fo itioi. Nga e ke usua koe e whanga mari pua a kele lega e mafofo ave a kela kole ai. Su e mai. Koe kia koe kango whaule whanga le kanga kare. O whakule lai ale pua e mai. Aya. Langa e whamoimoi me vaia. Hallelujah. Le povi la wa ngongo ai kuai o. E saunu kanga kas ave ese le povi anu mai. Ale kai fa boy aku ai. Me vai le vai. Hallelujah. Te fatu atua ile atua tama. So ni men fa la le ainga o la auna. Anga le mai ia mani fo ilo loto ilo fa pala malo au makai ke lo kai mi. Maria lo loto se alofa mai. Fata no ele atua le mete loto iai. Na ole atua tali mana. O ele pepelo ole atua ele stangata. Le atua e talo pelo. Mato mate fa moi. Hallelujah. Awa. O lo mato mana tunatu imea. O lo mato le mana tunatu imea uwa aya. A o mea eleva aya. Awa o mea uwa aya. E ngata maia. A o mea eleva aya. E whaavavauia. Samoa, wata pena I 𝐀𝐅𝐴. Hallelujah, mo oi la le whatuatua. Hallelujah. Pua ngae o mai. Na hui mai ai lo wali. Na hui mai ai la 𝐀𝐅𝐴. Na hui mai ai la Yesu. Hallelujah. Ina ia mawhaia o na tātau lima ina I le whatuatua. O pua ngae tele o mai. Hallelujah. Praise God. Tala masani maripesa tamaisi matamaiti when Christ in my vessel aya Yesu ila uva o te ata ile fa o le ale fa o nganga fa salavei hallelujah o le lalo langi nei aya Yesu ila uva malule matangi manuia mea uma o te ata ile fa tama lawa fionga fola ile nei tuasu anga le lei la o fio I la upu alu male afi alu male mana ai na mamanu malo ina se anga mo mato faato ese foi hallelujah I bea mato te faia hallelujah pe mato te fa filongi ina la wa fionga mato talo fato ese ya te o fa mangalo mai le au na fa mangalo wa inga ilunga penga ta fa ilangi mauale oli marifia e ala I la upu fo ile vi inga ia te oe. Whamanuia nei whare 𝗓𝐿𝐴. Ia iai le manuia o la o fio le uso awauna. Ia iai fo I whaibaro filima o le anganga pa ia. Whātaunu wai mea sisili ma le tāua o na o Yesu. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen.